Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv muaj sij hawm me ntsis thiab kuv muab ib tsob tshuaj ntawm no, peb hu tias tshuaj mab iab thiab tshuaj mab kiv nees no. Tej zaum nej twb paub paub thiab nej twb siv siv ntau ntau lawm los kuv lam muab qhia rau cov uas tsis tau paub. Vim hais tias muaj ib txhia tseem tsis tau paub thiab ces tej zaum lawv muaj mob tej lawv ho laj laj nrhiav tshuaj thiab, ces kuv muab qhia rau peb tau siv, tus txawj siv li cas los peb ho siv li ntawd na. Tsob tshuaj ntawm no nws yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws li. Nws muaj tus ntshiab mas iab tsawv thiab peb hu ua tshuaj mab iab no na. Tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj uas mob plab kem thiab mob plab noj tsis haum, mob plab tsawv ces koj muab tshuaj mab iab no ib tshoov ib yav coj los tshoov ua peb riag xwb. Nej muab ho tso ntau ntau mas tej zaum kuj yuav tsis zoo thiab, tiam sis nej muab tshoov kiag peb riag nkaus nkaus xwb, coj los hlab dej kub, nej rhaub dej kub npau npau ces nej muab hlab kiag xwb, ces mej coj mus haus lawm ces nws yuav pab tau rau thaum nej mob plab tsis tsawv los yog tias nej mob plab kem no na. Thiab tsis tas li ntawd los tsob tshuaj ntawm no nws yuav pab tau rau nej txhua leej txhua tus, ib yam li uas nej haus cawv tsis haum es nej mob plab cawv los yog tias noj hov txob tej tsis haum es mob plab hov txob mob kem tej ces nej muab tso haus ces yuav zoo na. Thiab nej haus cawv ib yam li uas nej haus cawv qaug na, nej haus cawv qaug qaug li es thaum nej tsis taug li lawm ces nej kuj muab cov tshuaj mab iab ntawm no tshoov kiag peb riag xwb coj los tsau rau nej haus, ces thaum ntawd nej tus cawv ntawd nws yuav zoo sai thiab nws yuav pab tau nej txhua lub sij hawm ntawd na. Tej zaum kuv tsis txawj siv thiab ces kuv tsuas yog paub me me li no xwb. Nej txhua leej txhua tus txawj siv lawm ces nej yuav paub ntau tshaj kuv thiab, tiam sis kuv lam muab qhia me me no rau nej xwb. Yog tias tus tsis tau txawj siv no los ho coj mus xyaum, coj mus siv, coj mus kawm ua kev kawm na. Ho tus uas txawj siv lawm no los nej ho qhia qhia rau peb txhua leej txhua tus yam peb tsis tau siv txog thiab yom, ces nej ho pab siv na, nej ho pab saib thiab ho pab nias rau kuv thiab. Tsob tshuaj ntawm no txawm tias kuv siv tsis tau zoo npaum li nej siv los kuv paub li cas ces kuv ho qhia li ntawd rau nej xwb. Tsob tshuaj ntawm no nws yog ib tsob tshuaj uas mob plab kem na, es peb hu ua tshuaj mab kiv nees no. Tiam sis kuv tsis paub nej nyob lwm lub teb chaws thiab nyob rau lwm qhov kuv tsis paub hais tias nej hu li cas, tiam sis peb hu ua tshuaj mob plab kem no. Es nws cov nplooj mas muaj ntsis zoo li cov mab iab uas peb noj noj ib thiab, tiam sis nws ho txawv ntawm tus kav na. Hais tias nej tsis paub ces nej yeej tias cov mab iab uas noj noj ntawd ntag no, nws nyob sib xyaw ua ke ces nej yeej tsis paub li na. Ces kuv muab los qhia me me li no rau peb xwb, yog tias nej tsis txawj xwv los nej ho noog thiab ho sau ntawv kuv li qhia nej na. Es kuv tsuas yog paub li no xwb ces kuv qhia rau nej li no xwb. Es yog tias nej cov paub ntau tshaj lawm no los thov nej ho qhia rau peb cov tsis tau paub thiab na. Es tus tshuaj no muaj li no xwb os. Es thov kom peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Thiab tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws li. Twb muaj ntau ntau tus tuaj noog kuv thiab tuaj kom kuv pab muab lawm no, kuv muab los lawv yeej coj mus rhaub haus, coj mus txau raws li kuv hais xwb nws yeej zoo huv si li na. Es thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os.